guarantee Sixth Schedule of Constitution of India pen si lake implement ji. We are not demanding only autonomous state. Laso autonomous state kaparchap abang di, lake paragraph 20 ateng si lake parchap nai. It's very clear. Lake APHLC pen itum stand thik lake. Athe autonomous state la paragraph 20 jongsi ave pulo tangte di, lake general state si mane. Lake general state. And the last is that APHLC will work to bring reconciliation among the tribes people of Karbi Anglong and Dima Hasao, as mentioned clearly in paragraph 20. It is written there, Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20. It clearly mentioned that Karbi Anglong and Dima Hasao MCA is a tribal area. Many of the people, they are confused. Many may think that the name itself here is Karbi Anglong and the land belongs only to the Karbi people. Many people think that Dima Hasao, the name given to the district is Dima Hasao, and that district belongs only to the Dimasas. But it is wrong. It's clearly written in paragraph 20 to the Sixth Schedule of the Constitution of India that Karbi Anglong and Dima Hasao, the name may be Karbi Anglong, the name may be Dima Hasao, but this is a tribal area. All the tribals, including the Karbis, the Dimasas, the Rengmas, the Kukis, the Khasis, the Garos, all the tribes people are equal. So the party itself will work to unite among the Hills Tribe people and to uplift the Hills Tribe people. Lasi ilitum ke Inglongso apharman, ladak kedo Inglongso apharman si karjaplo, Inglongso apharman si kirum pangri aphan si ilitum ke klemlo, klembomlo, lapen Inglongso atum angbong reconciliation mate reconcile, isivet kepadothui aphan, chekak jam pen, kapachelang selet pen, la pachekak jam isivet kevan aphansi APHLC party ke parjap. Lasi dolang manifesto along mo, ilitum asar manifesto along sadaksi i-onglo, ladak. Lasi non abang ke neli apor enlo pusi, non abang ke ilitum APHLC a-president lo, lapen ke non upcoming 2024 MP candidate, ilitum asar J I Kathar, retired IAS officer, alangliphan ladak aphrang vang pen la manifesto, la APHLC manifesto kangpuji aphansi neli alangliphan ladak aphrang hang pon. Ladak cholo tete vice president neli. Vice president. Aphrang, aphrang. Party member ke, kowet ta cholo, hola manifesto mo nangronpo, hola media atum le, media atum le, media atum le, media atum mati jasmani important. Cuma dulu itu nang satu. Chair sab छोड़ो। Nangli jo. Vice President. Ini dong. Lapu dolang sa. Ini lapu abang bodi ho. Lapu abang bodi. Lapu sa, lapu. Lapu, lapu. Safeguard ya. Lapu lang lain kan te. Dei, lain lo dei. Safeguard ya, Dima Hasao. Lapu ta pekang det bodi anu na tu ta. Chok, chok. Yo, anu na tu. Back side. The promise note. Back side na the promise note. Chok. Thank you. Hala, hala. Microphone. In the manifesto, we have got this table of contents. First, APHLC symbol. APHLC symbol, this is scissor. This is for working, not only speaking now, not only enlightenment. We have done enlightenment with torch, with light. Now people are enlightened. We will still do enlightenment, but now we have to work. We promised that we will cancel, cut out the names of illegal non-tribal people from the voter list and from land patta. So we need scissor now to cut them. So we have taken scissor. Scissor, itum kapathe-ang akam ke torch pen klemlo, non ke akam si klem nangpo. Lasi Election Commission of India pen itum aphan la kesi si nangpidetlo. Illegal la keche atum amen kangthan kangtipji aphan, lapen voter list pen amen kangtipji aphan, lapen podum phul ta kangtip petpetji aphan si ilitum aphan kesi nangpilo. Torch abang ke mamor chotanglo. Itum ningkan throksi enlo. We have used torch for 7 years now. আমি টৰ্চটো 7 বছৰ ল'লোঁ। বেটাৰীখন নাই এতিয়া, এতিয়া মামৰ খাইছে। সেইকাৰণে আমি যিবিলাকে ইউজলেছ কেণ্ডিডেট, এই GSPসকলক আমি দি দিলোঁ। তেওঁলোকৰ বেটাৰী নাই, মামৰ খোৱা। আমি এতিয়া কেঁচিৰে সেই তেওঁলোকৰ চিম্বলো আমি কাটিম আৰু ইলিগেল এনক্ৰ'চাৰ্ছসকলক, illegal non tribal যিবিলাক ইয়াত আছে, সেই তেওঁলোকৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা কাটা হ'ব এই কেঁচি লৈ পেলাই। আৰু আমাৰ তেওঁলোকৰ ইলিগেলি যিটো মাটি অকুপাই কৰিছে, এনক্ৰ'চ কৰিছে, পাট্টা লৈছে ইলিগেলি, বেআইনী মতে পাট্টা লৈছে, তেওঁলোকৰ নামটো চব এই নাপিতেৰে আমি চব কাটি দিম। সেইটো। আৰু লগতে আমাৰ কি কি কৰিব লাগে, ইয়াত ইন্ট্ৰডাকশ্যন আছে। আৰু ইয়াত টেলিফোন এইটো ষ্টেণ্ড নাথাকিলে বৰ দিগদাৰ। আমাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙত ষ্টেণ্ড ব্যৱহাৰ নকৰে, কাৰণ আমি মাত্ৰ কথাহে কৈ থাকোঁ, সেইকাৰণে ইয়াত কৈ থাকে। কামটো নকৰে, কাগজ দেখুৱাবলৈ নাই, সেইকাৰণে আমাৰ দিগদাৰ হয়। কিন্তু আমিতো APHLCটো ষ্টেণ্ডো লাগে, কাৰণ আমি কাগজ পত্ৰ চব দেখুৱাব লাগে, সঁচা কথাই ক'ব লাগে। যেনে election manifesto APHLC for the general election 2024। মই মেইন পইণ্টবিলাকহে পঢ়িম। এইটো Save Karbi Anglong and Dima Hasao. Fight for implementation of Article 244A. Number one. Number two, opposition to quality education, school, আজিকালি LP school গাঁৱত চব বন্ধ কৰা হৈছে এই BJP আৰু কংগ্ৰেছসকলে। আমি এই স্কুলটো আকৌ খুলিম। মাষ্টৰ যিবিলাকে স্কুলত যায়, স্কুল এটেণ্ড কৰে, তেওঁলোককহে মাত্ৰ মাষ্টৰ কাম দিম। আৰু LP স্কুলত, চব LP স্কুলত আমি ME school গঠন কৰিম। আৰু combat border encroachment, border মাটি অন্যসকলে, অন্য ষ্টেট বা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা নল'বলৈ আমি কাম কৰিম। এনক্ৰচমেণ্টটো কেতিয়াও বৰ্ডাৰত হ'ব নিদিওঁ। টেকলিং আনএমপ্লয়মেণ্ট, আনএমপ্লয়মেণ্টৰ কাৰণে আমাৰ য়ং মেনসকলে, ইউথসকলে চেন্নাই, কেৰেলা, অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ, বাংগালোৰ আৰু মহাৰাষ্ট্ৰ, দিল্লীলৈ গুচি গৈছে। বহুতে মৰিছে, ডেড বডিও আনিব পৰা নাই। বহুতে wife and husband separate হৈ গ'ল। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ ছ'চাইটি নষ্ট কৰিবলৈ এই বিজেপি আৰু কংগ্ৰেছসকলে কৰি আছে। তেওঁলোকে কৰিছে, তেওঁলোকে ভাবিছে, প্লেন কৰিছে, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে ইয়াত থাকিব নালাগে, অন্য ঠাইত পঠিয়াব লাগে আৰু অন্য ঠাইৰ পৰা মানুহবিলাক ইয়াত আহি বহাব লাগে বুলি, একতা বুলি কয়, এক বুলি, এক ৰাষ্ট্ৰ বুলি কয়। সেইটো কামত, সেইটো বুদ্ধিৰে তেওঁলোকে with hidden agenda আমাক, আমাৰ ট্ৰাইব, ডিমাচা, কাৰ্বি, কুকি, ৰেংমা নাগা, চব আমাক নষ্ট, বড়ো, ডিমাচাসকলক, গাৰো, খাচীসকলক নষ্ট কৰিবলৈ এই hidden agenda plan তেওঁলোকে কৰি আছে। সেইটো আমি বন্ধ কৰিম আৰু ইয়াত এমপ্লয়মেণ্ট দিম চবকে। আমি ইয়াত লাইভলিহুড আৰ্ণ কৰিবলৈ সুবিধা যি লাগে আমি এপিএইচএলচিয়ে কৰিম। Addressing economic inequality, ইয়াত যিবিলাক EM, CEM, MLA সকলে, তাৰ ৰিলেটিভছ সকলেহে মাত্ৰ টকা পায় আৰু তেওঁলোকেহে বেছি ধনী, একেবাৰে ধনী। তেওঁলোকৰ লাজো নাই। ইমান দুখীয়া মানুহসকলৰ মাজত তেওঁলোকে দামী দামী গাড়ী চলায়, লাজো নাই। আৰু তেওঁ ইমান দুখীয়া মানুহসকলৰ মাজত যি মানুহবিলাকে 90% মাড প্লাষ্টাৰ ঘৰ থাকে, ভিজা মজিয়াত ল'ৰা ছোৱালীবিলাক শুবলৈ দিবলগীয়া হয়। এইটোৰ ওপৰতে তেওঁলোকে, CM-এ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰে হেলিকপ্টাৰ লৈ পেলাই ফুৰে। লাজ নাই তেওঁলোকৰ। আমি সেইটো বন্ধ কৰিম, এই inequality of economic পাৱাৰটো। আৰু promoting local business opportunities। আমাৰ ইয়াত চব দেখিব, যিমান ফাৰ্মাচী আছে, আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ এটাও নাই। নন ট্ৰাইবেলসকলৰ ক'ৰবাৰ পৰা আহি পেলাই ইয়াত ফাৰ্মাচী, আমাৰ বোলে আমাৰ স্বাস্থ্যটো ভাল কৰিবলৈ বোলে তেওঁলোকে আউটডেটেড, এক্সপায়াৰ্ড মেডিচিনবিলাক বিক্ৰী কৰে। সেইটো বন্ধ কৰিম। সেইকাৰণে আমি ডিমা হাছাওত ফাৰ্মাচী স্কুল তাত খুলিম আৰু ৱেষ্ট বেংগলত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি ফাৰ্মাচী স্কুল খুলিম আৰু ইয়াত ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো ফাৰ্মাচী স্কুল খুলিম। আৰু ডিমা হাছাওত আমি মেডিকেল কলেজ আৰু ইউনিভাৰ্চিটি তাত খুলিবলৈ আমি কাম কৰিম। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো ইউনিভাৰ্চিটি আৰু মেডিকেল কলেজ খুলিবলৈ আমি কাম কৰিম। আৰু মানুহবিলাকক যিবিলাক, we will, those indigenous youths will receive training in hardware and shopkeeping, coupled with financial assistance, rupees 10 lakhs loans at a mere 2% interest আমি সেইটো দিয়া হ'ব। আৰু ensuring timely salary payment, আজিকালি মানুহবিলাক মান্থলি চেলাৰী, দৰমহা নাপায়। টিচাৰসকলে কেতিয়াবা 1 বছৰো নাপায়, 1 বছৰৰ বেছিকৈ তেনেকৈ তেওঁলোকে দৰমহা নাপায়। আজিকালি বোলে 6 মাহত এবাৰ দিয়া হয়, সেইটো নহ'ব। আমি প্ৰত্যেক মাহতে দিয়া হ'ব চেলাৰী, সেইটো আমি কাম কৰিম। মিটিগেটিং ইকনমিক মাইগ্ৰেশ্যন, এইটো ইকনমিক migration, সেইটোতো already কোৱা হৈছে, ইয়াৰ পৰা গুচি যায় আৰু মানুহবিলাক ইয়াত আকৌ বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই বিজনেছ কৰিবলৈ আহি বুলি পেলাই ইয়াতে তেওঁলোকে থাকি যায়। সেইকাৰণে আমাৰ পপুলেশ্যনটো, আমাক ট্ৰাইবেলসকলক মাৰ্জিনেলাইজ কৰা হৈছে, সেইটো আমি বন্ধ কৰিম। ইৰাডিকেটিং নেপটিজম, ক্ৰনিজম, এইটো দেখিছে যে CEM, EM, MLA, minister, MP সকলৰ ৰিলেটিভছবিলাককহে মাত্ৰ চাকৰিও দিয়া হয়। আৰু চবকে চাকৰি দিবলৈ তেওঁলোকে 5 লাখ, 10 লাখ, কি কয়, পেমেণ্ট কৰিবলগীয়া হয় EM, CEM, minister, MP সকলক। সেইটো আমি বন্ধ কৰিম। কেতিয়াও চাকৰি দিয়াত টকা ল'বলৈ আমি নিদিওঁ। Ending one man show in Karbi Anglong. ইয়াত one man show, মাত্ৰ এজন অৰ্ডাৰ মতে চলে, ডিক্টেটৰ নিচিনা। কিন্তু সেই ডিক্টেটৰটো আকৌ তেওঁ নিজৰ শক্তি নহয় আকৌ। এইটো দিছপুৰৰ পৰাহে তাক কোৱা হয়। দিছপুৰ যি কয়, আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যি কয়, এইটো ইয়াত কাম কৰা হয়। সেইকাৰণে এই চিষ্টেমটো আমি বন্ধ কৰিম। এইটো বন্ধ কৰিবলৈ ৰিজনেল পাৰ্টিহে পাৱাৰ আহিবই লাগিব। নহ'লে নেশ্যনেল পাৰ্টি বুলি ক'লে, CPML হওক বা কংগ্ৰেছ হওক, BJP হওক, AAP হওক, তেওঁলোকৰ সেই নিজৰ হাই কমাণ্ডৰ কথা মতে চলাবলগীয়া হয়। আমাৰ ৰিজনেল হ'লে আমাৰ হাই কমাণ্ডটো ইয়াত ডিফুতে থাকিব, আমাৰ হাফলঙতে থাকিব। আৰু ষ্টপিং ইনফ্লাক্স, এইটো কোৱা হৈছে, বহুত মানুহ ইয়াত সোমাইছে। NRCত নাম নথকা 1,60,000 ইয়াত আছে বুলি কৈছে। আমি পাৱাৰ আহিলে তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা চব ডিপৰ্ট কৰা হ'ব আৰু ইয়াত ইনফ্লাক্স আৰু হ'ব নিদিওঁ। Prioritizing payment to indigenous populace, ইয়াত কণ্ট্ৰেক্ট কৰিলেও, কণ্ট্ৰেক্ট ল'লেও তেওঁলোকে পেমেণ্ট নাপায়। মাত্ৰ ডাঙৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ যিবিলাকে গুৱাহাটীৰ পৰা আহে, দিল্লীৰ পৰা আহে, নগাঁৱৰ পৰা, অন্য ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা আহে, তেওঁলোককে ইয়াত, কাছাৰৰ পৰা আহে, তেওঁলোককে পেমেণ্ট দিয়া হয়। আমাৰ লোকেল ট্ৰাইবেলসকলক পেমেণ্ট নিদিয়ে। অসমীয়া, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলেও ইয়াত পেমেণ্ট নাপায়। কণ্ট্ৰেক্ট ল'লেও সেইটো আমি বন্ধ কৰিম। আমি এই লোকেলসকলকে আগতে পেমেণ্ট কৰিম কণ্ট্ৰেক্ট কৰিলে। আৰু financial support to indigenous women, উইমেনসকলক ইয়াত মই পঢ়ি দিম যে we will provide financial support and resources to indigenous women self-help groups, empowering them to become agents of change and progress. Women self-help groups will be provided with an economic package, including interest-free loans of up to rupees 1 lakh. BJP সকলে 10,000, 10,000 টো pocket money এইটো আজিকালিতো। একো কাম নাই সেইবিলাক। মাত্ৰ এইটো মানুহবিলাকক ফুলিছ কৰা, মূৰ্খ কৰিবলৈহে কৰিছে। Merging of primary schools, ME schools, ইয়াত মাত্ৰ কোৱা হৈছে। ME school নথকাৰ কাৰণে মানুহবিলাক পঢ়িব, ল'ৰা ছোৱালীবিলাক গাঁৱত পঢ়িব নোৱাৰা হৈছে। সেইকাৰণে য'ত LP school আছে, আমি য'ত LP school আমি বনাম, তাতে বা বনাম বা আছে, তাতে ME স্কুলো থাকিব। আৰু ME school, পাঁচটামান ME school মাজতে এতিয়া হাই স্কুলটো থাকিবই লাগিব। Higher education, already কৈছে, we will establish general college, law college, commerce college and engineering college in West Karbi Anglong and Dima Hasao. East Karbi Anglong to already আছে, আমি West Karbi Anglong আৰু Dima Hasao এইটো কৰা হ'ব। Promotion of vocational institutes. Vocational institutes, as we navigate through the complexities of the 21st century, it is imperative that we adapt to the evolving needs of our society. Therefore, we propose the establishment of a state-of-the-art vocational training centers in our community. These centers will serve as a hub of innovation and excellence, offering a diverse range of vocational programs tailored to the needs of our youth, from coding and digital marketing to carpentry and culinary arts. This center will provide individuals with the skills and knowledge necessary to thrive in today's highly technology-driven world. To meet these needs, vocational and professional institutes will be established in both Dima Hasao and Karbi Anglong and West Karbi Anglong districts, catering to the diverse skills development needs of our youth. Support for farmers. আমি জানো, আমাৰ দেশ যদি ৰাখিব লাগে, প্ৰস্পাৰ হ'ব লাগে, মানুহক যদি প্ৰটেকশ্যন দিব লাগে, তেতিয়াহ'লে আমি খেতি কৰিবই লাগিব। We must do cultivation to protect our land and our race. So, আমি যিসকলে খেতি কাম কৰে, তেওঁলোকক ছাপোৰ্ট দিয়া হ'ব। আমি, we will provide comprehensive support to farmers, including access to credit, technology and markets, to enhance agricultural productivity and ensure their economic well-being. Indigenous farmers will have access to loans of up to rupees 5 lakhs at a minimum 1% interest rate, ensuring that they can thrive and prosper. খেতি কৰিবলৈ মানুহবিলাক, যিবিলাক ইচ্ছা আছে, তেওঁলোকক 5 লাখ টকা দি ইণ্টাৰেষ্টটো 1% লোৱা হ'ব। খেতি কৰিব লাগিব আমি নিজেই, লোকক দি পেলাই নকৰিব। Cultivation of vacant land, সেইটো আমি, এইটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট, আমি APHLC-এ নতুনকৈ চিন্তা কৰিছোঁ। All vacant land in the valleys and plains will be identified and fully cultivated, maximizing agricultural output and food security. সকলোৱে খাবলৈ ভাতটো থাকিবই লাগিব, প্ৰথম কথা। অকল টকা হ'লে নহ'ব, ভাত থাকিব লাগিব। We aspire to transform Phonglangso Valley. Phonglangso যিটো কয়, কলিয়ানী বুলি কৈ থাকে, কলিয়ানী river. Phonglangso Valley, Langlokso Valley, Umpanai Valley, Jinam Valley, and Maibang Valley into vibrant agriculture hubs that contribute significantly to food security, economic growth, and sustainable development in our region. Maibang, the history of Maibang. Mai means rice, Bang means কলহ, কলহ। তাত মানে ধান খেতি খুব হয় বুলি, কিন্তু আজিকালি আপোনালোকে গ'লে দেখিব তাত ধান খেতি নাই। আমি সেইকাৰণে ডিমা হাছাওৰ কাৰণে আমি ধান খেতি বঢ়াবলৈ মাইবাং ভেলীটো আৰু অন্য অন্য ভেলীটো আমি খেতি কৰিবলৈ এইটো সুবিধা কৰি দিম আৰু লেণ্ড ডেভেলপমেণ্ট কৰিম। আৰু forest protection and conservation. ফৰেষ্টটো আমি প্ৰটেকশ্যন কৰিম। প্ৰত্যেক ভিলেজ, ইয়াত আমি লিখা নাই, কিন্তু প্ৰত্যেক village grazing ground আৰু ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট থাকিবই লাগিব প্ৰত্যেক ভিলেজ। মেঘালয়ত যেনেকে কৰিছে খাচীসকলে, খাচীসকলে প্ৰত্যেক ভিলেজত village forest reserve আছে, village grazing ground আছে। মেঘালয়ত খাচীসকলৰ ছিষ্টেম। আগৰ দিনত আমাৰ কাৰ্বিসকলেও তেনেকা আছিল, ডিমা হাছাওসকলেও তেনেকা আছিল, কিন্তু আমি সেইটো পাহৰি গ'ল। এতিয়া আমি আকৌ ৰিভাইভ কৰিম। Strengthening customary laws. Customary laws মতে আমি বিচাৰ কেইডাৰ আমি গাঁৱত কৰিবলৈ, গাঁৱে গাঁৱে কৰিবলৈ আমি আৰু এইটো আকৌ ৰিভাইভ কৰিম। আৰু we will strengthen customary laws to uphold the rights and traditions of tribal people and indigenous people residing in Dima Hasao and Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Issuance of land patta. Land patta will be issued to all tribal and indigenous populations free of cost, ensuring secure land tenure and livelihoods. আমি ইয়াত খিলঞ্জীয়াসকলক, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলক, আদিবাসীসকলকো আমি লেণ্ড পাট্টা, যিবিলাকে 1938 আগত আহিছিল, তেওঁলোককতো দিয়া হ'ব। এইটো আইন মতে, এইটো ছিক্স শ্বিডিউলত যিটো কয়। Reservation of seats for women. We commit to reserve 10 seats for women in the 2027 Karbi Anglong Autonomous Council election, promoting gender equality and representation in governance. মাইকীসকলক, মহিলাসকলক আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনত, অফিচত কাম কৰিবলৈ, ছাৰ্ভিচ কৰিবলৈ আমি সুবিধা, ইকুৱেল, সমান সুবিধা আমি দিম। As we embark on this journey towards a brighter future, we seek your unwavering support and solidarity. Together, let us strive to build a prosperous, inclusive, and harmonious society where every individual can realize their full potential, ensuring representation. Advocate for, we shall advocate for, we will do, take action for fair representation in government by advocating for at least one Lok Sabha member constituency and more than three legislative assembly seats dedicated to Dima Hasao or North Cachar Hills, thereby empowering the voice of the region in national and state level election, making progresses. We shall also demand and get it done, the boundary of MLA constituency, which is very badly done in West Karbi Anglong. We have demanded that the boundary should be the road, the PWD, the main road leading from Baithalangso to Khanduli. That should be the boundary. We should not look only at the population. Now, Rongkhang constituency is not even one block development area, whereas in Hamren, Amri constituency, the Amri constituency is, we demanded, according to our demand, it is given, but the area covered is from Nelly, near Nelly up to Jirikindeng. This is not, it is an unwieldy constituency. So, not only that, several constituency, what the Delimitation Commission has done is to give benefit, more opportunity, more power to non-tribal people, to make them elected in the election. That is what they are trying to do. And now they have removed the word autonomous from the sixth Diphu ST reserve constituency also. We will take action to restore the name of the Diphu constituency as autonomous district constituency. Thank you. Thank you very much, sir. Non abang nelitum manifesto abang nelitum already theklonglo. Lasi laso manifesto ilitum longpo. Lapen laso manifesto lake dak kalilo. Dak Karbi Anglong along 26 constituency plus Dima Hasao along 28 constituency do hala anta le. Rat chingire ko. So, manifesto alam lake. Lasi neli choro lo kero people pilo, pini dak Central Committee pen chenglo, LAC Committee pen chenglo, dak women wings, including all the leaders from different tribes who have attended the program. Lapen ke media atum dak kero pilo, lasi pini labangso manifesto kangpu amei abang ke lapu-an si pijut kong, kado ephan ade kevang ko choro lo, kardom.